Trí, dó, héan, náid, bio. Dí réad brianan seo ag leannacht den nuacht den loin an tochtú lá fichiid mí bheitheh 2016. Bhí mar a caint heanna mar atá an tuchttar an Trump ag taram ligian cuachtaí don Pentagon léirú den omlaid cuachta atá siúlann sin. Airí spíoireachta bhí unanimous a bheith sáú coireúlachta in Mexico ach atá dírithe chriticóirí stáitinis. Mar atá ísachtóirí ag míúsáid an dlí chun airgead a haca mai sin in term atá bhfuil caithfim mé an focail seo lorg go éisce. Ní féidir an smaoin ar a focail ach cibé airgead a haca as customary. Fiú agus an chár a halfa. Imircí in Ohio ag gobar sa foiteach dríadóir Trump ag freaschar an uachtaráin díchas chun an USS Fitzgerald a háhain agus inis sé raí go dtí na scéalta nár phléime. Tá London bir. Hamáin fearr chár isteach is slua os chomásc agus mhara sé fearr. Fearr eile. Juneteenth. Tá baint ag Juneteenth le fúscailt na ngormach in Meiriceá go bhfiosdom. Tá páirc in Houston dar bhain páirc na fúscailte agus tá sé tar éis a oscailt tar éis anúchan $4 milliún. Ach tá imní nua i Houston agus sa cheantar inis úsliú in cheantar. Is cosúil go mi cheantar gar mé le tamil agus inis leis an airgead nua seo ag dul isteach sa cheantar go bhfuil daoine bána saibhre ag ceannach sús an réadmhaoin ré sa chathair. Tá baile nua ag oscail sús sa Tín, baile teorainn. Tá rudí ag goilm seo. Tá an freagra an cínte ach a agla nach bhfuil.
sé baile teúran. Tá gleanta lehanana agus tebrochaí tethe an neice teúran na Síne le Kazakhstan agus den chéadúr tá sé ag thairint ard áireacht Mhongólach. Ba is chinne nó ísisiil chinne iad na Mongólaí is súla na Síneach le fada agus níor tharla go dtí le 4 dhéanaí gur thosa Síneach ag déanna gáisce faoin na naireacht Mhongólach. Tá Emmanuel Macron Buacach, tá sesin agus a fortí an tanim dearmatí agam anam a fortí ach tá siad tríéis mórmh suntasach a bhuachan I náil náisiúnta na Fraince. Tá pobl Lake Ontario, Loch Ontario ag 4 milliún. Tá áitreoirí fear chladach an Locha, Dailte, bui hilte, atá ag atarlú de hir ach níl éantas ar bith, níl éantú ar bith cad is bunleo. Tá Meiriceá Blasio ag troide leis an stát go fóil faoin cheannas scailmeí Nuacht agus bhaid an lábhanóachtar ag an scéal seo ag an díosbóideach seo agus sesiún reachtúla an stáit ag teacht chun deirí. Tá YouTube meachta físeáine aimsú atá measta a bheith maslach agus iad a bhaintnús. Univision, an stáisiún telefíse do Hispáine, tá thar a caint sa scéal seo faoi dhícheal Univision. I le meanóirí daoine atá éimníoch faoi folasathe nua in Imirce. Gabriel Grunewald, níl sagam cé hí, tar sí a gcónaí, tá an bua a gcónaí mar spriochaice, mar chuspóileice, ach tá scá dorcha I gcónaí ó sicían nó tíofiúirte. Bheanna mé an scéal de heisme agus baineann sé le ailse
aisteach. Tá Brooks cupca rééis an comórtas áskailte na Stát Aontaithe a bhuachan sé nó síne is agam an 7 duine as a chéile bua an comórtas seo den chéadúir. Seirtá gestin seo ná nach bhfuil na bhuaitirí céanna ag fannacht a réim. Bill Cosby. Céimar is féidir lín sean Bill Cosby a thuirt chun réití le nua Bill Cosby an fearr atá I méle fabhfuil agus os cuairte. Steachar é dhéanam. Well, sin iad na scéalta móra bhfuil líon téarman ó focail nua lín chain faoi ísachtóirí na dála deirí inné a bheith tiomanta agus mearte faoi rúiseacht na muiche sa foiteach tíanann sé anlaisk. Faoi níosc na bháistí amlat agus an focail tarm ligean a dúsáid mé heanna agus nach feici mé arís go ceann bliain eile tíarthain. Ar a leid chonig mé. Tá fisrach faoi chéad chuid an nocail sin, tarm. Cad é an tarm sin? Ach, ní féidir le méon rud a rá faoi sin. Círíocht nua mé an taifid seo agus gaoithí mé rate oribh go léir na stúil agam go bhfeice mu chéile rís ar a bhhaid. Bailí oribh go léir.